taith tractorau Dyffryn Clwyd ydy heddiw. Pwrpas ydy codi arian at elusen. Llonydd ar ni benderfynu sy'n ei wneud o i DPJ, ond oherwydd y Covid yma, nithar i ddim. So, Lenny yn ei benderfynu rhaid ar ymdi a gochwyn, a mi geith DPJ yr elw i gyd. Cyfellau fy nhw roed y llafur i fewn, a dyna i fod i wneud yn wych ar y teg. A da ni wedi hel bobl yma lly. Achos mae taith tractorau Dyffryn Clwyd yn calendar rhan fwyaf o'r hogiau bellach. 80 da ni'n gobeithio, sydd yn nifer sylweddol i drio cadw mewn trefn a peidio mynd ar gos. Achos mi ydan ni cyn heddiw wedi cychwyn efo 1 a wedi darfod efo 2 ran. Ond heddiw, da ni'n gobeithio cadw pawb efo'i gilydd. Cychwyn efo hyn, oedd hi'n bech, yn mi henllan, lawr i Trefnant, Tremerchion, fyny am mynydd Sodom, a lawr i Bodffari, a Berchwiler, Llandyrnog, ac yn ôl i'n bech yma. Ni'n gobeithio beth bynnag. Da ni'n trio mynd bob blwyddyn i wahanol ran o Dyffryn Clwyd i ddangos o ar ei orau. Da mae tyluoedd yn troi allan i edig o plant i weld beth sy'n digwydd felly. Diolch yn braf i rywun sy'n wrach ar frys i fynd yle ac yn sownd i tu ôl i 100 o tractors felly. Ond da ni'n trio lleihau yr anghyfleustra gymaint ag y medrwn ni. Mae bobl yn eitha am yn Edgar, achos maen nhw'n gwybod bod at elusen. Ond i bai, y bobl click and collect yma, y bobl deliveries yma. Nhw'n licio ni de. O gwbl. Achos mae gen waith i wneud o does. Erfyn Parry dwi, hogyn o Bodffari'n wreiddiol, a Masi 65 1960, a Masi 65 Mark 1 yn rhoi bwysig i'r hogiau'r tractors yma. Oedd o newydd sbon yn Bodffari yn 1960 ac yr derbynio yn 1970 a mae gen i sy'n yn y tylu. So hwn nes i lawr i felio i March Tabr y fforne 76 yn y har sych, so mae gen i fi ers hynny a dyna sy'n special, mae'n bach o'r sentimental value o'n i fi. Ann Jones ydw i. Dwi'n byw yn Llanrhaeadr, make a tractor di Masi 35. Be dwi yn gofio co plentyn pan o'n i'n byw adre ar y ffarm efo mam yn had, felly ydy gweld hwn yn cyrraedd yn newydd sbon ac yn llachar ac yn sgleinio yn yr haul. Pan mae'r ein had riteirio ar efo werthu'r tractor, a dyn mewn o dipyn o flynyddoedd wedyn does i'r draws y person wedi brynio, a sôn wrthyn nhw, os oedd nhw rwydro eisiau cael gwariad yno, fas nhw'n rhoi y cynnig cyntaf i mi. A mewn ychydig wythnosau, dwi'n penderfynu fes yma'n gwerthu o'n dol i mi. Hefyn Evans, a dwi'n dod o Cefnmariadog, Cwbwta, bychan ydi o. Mae wedi dal i fyny fo'r lot o'r tractors yn bychan ydi o lle wedyn. Dwi'n strachu weithiau, ond mae dal i fynd. Maldwyn yw'r enw. Dwi'n byw yn New Inn, Penrhyfoelas. Ford 3000, un o'r models cyntaf nhw. Dwi'n licio'r Fords, yr Henry. Welis i hwn ar werth ac o'n i wedi gymryd ato fo. Dwi'n gallu rhyw funud wan a'i brynio. Heddiw wedi rhan gyntaf fo. A mae o reit gyfforddus o'r Ford, ddim yn iawn. Bach beth o ddeliant yn bach. Arthur Griffiths, dwi oedd o'r Trefnant, a mae'r tractor Massey Ferguson 35. Mae'n fyrthu heddiw 6 of the 659. Mae'n hyd o'n 62. So mae'n hyn ar un de. Neu beth dwi'n meddwl yn ei wneud. Glenn Jones o Bodlwyddan, Massey 6480. Just preference dwi gyd. Gael dwy'n i fyny efo tractor coch, so tractor coch dwi wedi cario ymlaen efo. Heddiw fi oedd y mwnci ar y blaen, jyst i gael gweld pob yn dilyn. Gan bod y sticker DPJ ar y ffrynt a bethau felly, so bod pob yn gwybod be oedd yr achos.
Be sy'n neud yn arbennig ydy yr ardal a'r cyfeillgarwch. Mae'n cadw'r hen beiriannau yma ar fynd, cos mae bobl yn dangos diddordeb yn nhw ac yn gweithio nhw i gadw nhw i fynd ar beth o lun. Y touch personol dwi'n gobeithio. Roedd yna lot o ddynion yma heddiw ar y tractors. Ydy, pan ma'n i'n mynd trwy'r pentrefi yma ac o'n i'n gweld merch, oedd y merched yn mynd fel un fatha girl power. Gwell na eistedd adre watch y television na fynd i'r pub ynde. Ond sy'n llawer yno fo cofio ynde. A mae jyst yn rhywbeth ar ôl yr un Covid yma. Sa'n neb di gweld yn byd. So, mae'n neis gweld gwen a gwyneba. Dwi wedi gweld dynion heddiw jyst iawn yn hygio ei gilydd achos bod nhw heb weld ei gilydd ers blwyddyn jyst iawn. Neis cam allan, ond wedi gadw nhw'n dylun. Tynnu bobl at ei gilydd, hel bach o bres i'r lleol ac pob gwneud hynny.